As I was praying for the theme of 2026, I was reading John chapter 2, and it says, "This beginning of the signs of Jesus he did in Cana in Galilee, and manifested his glory, and his disciples believe in him." I declare that 2026 will be the year of God's glory. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Oh, Jesus be the name. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Jesus. The word glory is mentioned over 600 times in the Bible. Moses cried out to God and he said, "Lord, show me your glory." And Jesus is the total embodiment of the glory of God. The Bible says that he was full of mercy and truth. In 1 Corinthians chapter 10, verse 31, it says, "Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, do all for the glory of God." In the book of Habakkuk, it says, "For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the water cover the sea." Sing Jesus be the name. Jesus be the name. Jesus be the name that gets all the glory. Yeah, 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 yeah. Soqosoqo lotu. Ni yadra vinaka soqosoqo lotu. Yaloyalo mada ga mai vei au ke o lako tiko mai na yalo e nanamaki ena mataka vinaka ni siga nikua. Au vakabauta ni da lako tiko mai na yalo nanamaki, da mai namaka tiko na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Kemuni sega ni mai namaki keimami na matasere, se mai namaki ira na dauqiriqiri, se mai namaki ira na duri ena platform vinaka oqo. Au vakabauta ni da lako tiko mai, da namaka tiko mai na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Au na kerei keda mada ga da dabe kina, da duri vata mada ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Da vakarorogo mai na dua na gauna ni vakavinavinaka kei na dua tale ga na gauna ni sokalou. Vanua mada ga o duri kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Vaqo na nona vosa: Na veika kece ga e cegu rawa me ia na vakavinavinaka vei Jiova. Haleluya. Daru vakavinavinaka ena mataka vinaka ni siga nikua ni vakavoui vei kedaru na icegu ni bula. Rawa kina vei kedaru me daru duri ena mataka vinaka ni siga nikua. Ka levu na vakavinavinaka vua na Kalou. Vanua mada ga o duri kina ena mataka vinaka ni siga nikua, vosa vinakataka mada ga na Kalou. Laveti koya mada ga, vakavinavinakataki koya mada ga. Na nona Kalou yalodina, Kalou se bera vakadua ni se veisau. Kaya na nona vosa, na nona loloma e vakavoui ena veimataka kece sara vei kedaru ena mataka vinaka ni siga nikua. Laveti koya mada ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Kaya mada ga e levu na vosa e kilai tani kina na nodaru Kalou. Turaga, keimami laveti kemuni. Keimami rokovi kemuni. Keimami laveti kemuni. Sega tale ni dua e vukei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Cecere dou ia vei Jiova na vakavinavinaka, dou seretaka vei koya na sere vou. Dou reki, dou rekitaki koya na luve i Saioni, sa dodonu na kilikili me laveti. Dou ia vei Jiova, dou ia vei Jiova na vakavinavinaka, dou seretaka vei koya na sere vou. Jehovah. Kalou savasava, Kalou savasava. Kalou savasava, Kalou savasava. E vakamatena meda vakavinavinakataki koya. Savasava, savasava, savasava. Soqosoqo lotu, da vosa vinakataki koya tale mada vakadua. Ni cecere, ni cecere, ni cecere. O Turaga, keimami vosa vinakataki kemuni. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu. Turaga, keimami vakavinavinakataki kemuni ena mataka vinaka nikua. Turaga, e doudou na yalo i keimami, keimami kila ni sega ni dua na ilati. Ena mataka vinaka daidai, doudou na yalo i keimami ni keimami lako mai. Ena mataka vinaka daidai, Turaga, na domo ni sere, domo ni vakavinavinaka. Turaga, na domo ni sokalou, na domo ni masu. Turaga, keimami lako mai na mataka vinaka nikua, na ivakatagi e rogo. Keimami vakavinavinaka, Turaga, ni keimami lako mai, Turaga, keimami vakacabo isoro vei kemuni. Turaga, madrali savasava, tadola kina, Turaga, na katuba, Turaga, ni nomuni yalo vinaka ki na neimami bula. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, Turaga, tawayalani, loloma savu. Ena mataka vinaka daidai, Turaga, e vola, Turaga, o Paula na Efeso 3:16. Turaga, e saga o koya me vakarautaka na nona loloma, na vosa ga oqo qai cavuta. Turaga, ni nomuni loloma, Turaga, e rabailevu. Nomuni loloma e balavu. Nomuni loloma e cecere. Nomuni loloma e titobu. Ia na inaki na neimami cici mai, ni keimami vakila na loloma soli wale ya. Ena mataka vinaka daidai, Turaga, keimami vakavinavinaka na mataka vinaka daidai. Vakavinavinakataka, Turaga, na vosa cavuta o Lele Jeremaia. Turaga, ena nomuni loloma, Turaga, keimami sa sega, sega, Turaga, ni vakoti kina na neimami Kalou. Turaga, e sega, Turaga, ni mudu rawa na nomuni yalololoma vei keimami. Ena mataka vinaka daidai. O, e ka levu na nomuni yalodina. Ka levu na nomuni yalodina vei keimami. Ena siga vinaka daidai, Turaga, e sega ni rawa ni keimami cavuta. Turaga, e sega ni veivakarau, sega ni veirauti na vosa. Turaga, baleta na nomuni yalodina kei na nomuni yalovinaka vei keimami yadudua. Soqosoqo lotu, da vakasausau mada vua na Kalou. Sau, sau, sau vua. Vinaka, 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 vinaka. Veisotavi, veivakarautaki. Turaga, tekivu mai na Moniti me yaco mai na siga nikua. O, na nomuni loloma, na nomuni loloma, na nomuni loloma. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni ena mataka vinaka daidai. Vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua. Duavata, Turaga, na Maciu 18:20. Turaga, na vanua, Turaga, na tikina keimami vakasoqoni vata kina. Le rua se le tolu e cavuta na yacamuni, na neimami Kalou, o kemuni na keimami maliwa. Vinaka vakalevu, keimami sa kidavaka na nomuni Yalo Tabu, na vu ni ka dina, na dauniveisereki, na qasenivuli levu, ko na liutaki keimami ena ka dina taucoko, na ka dina kece. Ena mataka vinaka keimami sa vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, Turaga, e vakarautaki ena mataka vinaka daidai. Nomuni tamata, dewadewa ni gusumu vei keimami ena mataka vinaka daidai. Dolava tiko na mata ni yalo i keimami, na daliga e rorogo vakayalo ena mataka vinaka daidai. Turaga, me lutu na nomuni vosa, me dabe na kena qele. Turaga, na vua taucoko, na vua drau keimami gadreva ena mataka vinaka daidai. Vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua, vu ni gauna keimami sa laiva vei kemuni. Na neimami bula, na bula ni sokalou ena mataka vinaka daidai. Nodra bula na sarasara tiko mai, vatavata ni veiqaravi qo ena mataka vinaka daidai. Keimami duavata, sema vata na yalo i keimami, veiqaravi vata kei kemuni. Bula ni sokalou, bula ni veiqaravi ena mataka vinaka daidai. Keimami sa vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Cecere tiko na yacamuni, keimami masu, sega na yaca tani keimami masuta, na yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga ka iVakabula dauloloma dina duadua ga. Haleluya. Se bera mada ga ni o tara nomuni dabedabe ena mataka vinaka nikua, raica mada ga rau le rua, sega ni lako vata mai na mataka nikua. Lululu mada ga vei rau. Dua mada ga na vosa, vosa ni veivakalougatataki, cavuta mada ga vua ena mataka vinaka daidai. Da sauta tale mada vua na Kalou. Haleluya. Sauta tale mada ga vua na Kalou. Ni yadra vinaka, ni yadra vinaka ena mataka vinaka daidai. Vinaka ena vuku ga ni tou bula na veiliutaki ena vuku ni talatala qase. Ena mataka vinaka daidai na loma ni soqosoqo lotu qo, taura na gauna vinaka oqo mai na matavuvale. Sa ni koro na Zone 1 kei na Zone 47, da vakasausau mada ga, da kidavaki kece na lewe ni matavuvale. Ni sa kidavaki, ni sa kidavaki ena mataka vinaka nikua. Soqosoqo lotu mai Tovata, da sa kidavaki iratou. ena mataka vinaka edaidai. Haleluya. Vei iko na noda vulagi, se qai tiko vakadua na mataka vinaka nikua, keimami sa kidavaki kemuni. Keimami kidavaki kemuni yadudua ena mataka vinaka ni bula vinaka. Vakavinavinakataka na Kalou ni rawa ni digitaka na vanua oqo se na Ulava Centre meda mai sokalou vata ena mataka vinaka edaidai. Sega ni lava ira na sarasara tiko mai vatavata ni veiqaravi ena mataka vinaka nikua ena Facebook. Eda kidavaki ira mada soqosoqo lotu, da kidavaki ira mada yadudua ena mataka vinaka ni sa kidavaki ena mataka vinaka edaidai. Sega ni tauri keda sara vakabalavu, sa sureta sara dou liga ni veiqaravi na IT me kauta mai vei keda na itukutuku na loma ni macawa ena mataka vinaka nikua. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti, eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. E sa tiko kece na noda itavi ena vuku ni kaci ni Kalou ena noda bula, vakabibi ena kena vakadewataki na kosipeli ni Karisito vei ira era se yali tu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda valenilotu. Ena vakadewataki tale tiko ga kina na itukutuku me baleta na noda online cell reporting system. Tekivu tiko ena bogi ni Vukelulu na noda porokaramu ni veivakalotutaki ena 4 na bogi. Ena qaravi tiko ena noda veiwase ni koro. Ena tekivu tiko ena lesoni ni tutu ni tamata ena iserau savasava ni Kalou, me yacova na lesoni ni papitaiso tobudromuci ena otioti ni bogi. Ena mai qaravi taucoko tiko na sakaramede ni papitaiso vei ira na noda yalovou ni oti na lotu ena Siga Tabu. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo: wase ni koro 44, 45, 46 kei na 47. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo, eda na lotu cokovata tiko kina ena veimama ni 9 ena mataka. Ena qaravi tiko kina na vakayakavi ni Turaga kei na nodra vakacabori o ira na noda isolisoli. Na lotu nodra na itabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Tukuni veiqaravi ena macawa oqo. Vinaka, ni se bera ga ni tauri vei keda na noda isolisoli se na katini, madrali kei na veitei eso na mataka vinaka nikua, gadreva ga meu veivakananumi ga vei keda ena vica na dina ena vuku ni vakarau ni soli ka na mataka vinaka edaidai. Na noqu ulutaga ni lesoni lekaleka oqo ena vaka toka oqo: na soli ka e vakarau ni bula vakayalo. Aleluya. Na cavuta tale vei keda, na soli ka e vakarau ni bula vakayalo. Giving is a spiritual discipline. Ya beka na kena vavalagi na rogorogo vinaka vei keda ena mataka vinaka edaidai. Na tiki ni Vola Tabu ga au na veiyavutaki keda kina na noda lesoni oqo e tiko na Veiyalayalati Vou. Tiki ni Vola Tabu kilai levu, na ivola i Marika, na Marika 10:45. Marika 10:45, vaka toka na kena rorogo vei keda. Ni sa sega ni lako mai na Luve ni tamata me qaravi, me dau ni veiqaravi ga, ka me solia na nona bula me kedra ivoli e lewe vuqa. Emeni. Na tiki ni Vola Tabu oqo ena nona vosa tiko o Jisu vei iratou na tisaipeli. Ena nona vakabibitaka tiko vei iratou ena mataka vinaka edaidai. Na dina oqo me na dina tale ga vei keda ena mataka vinaka nikua. E rua na itovo ni matanitu ni Kalou, se rua na ivakarau ni bula. E vakabibitaka tiko i ke o Jisu vei iratou na nona tisaipeli. Ia na ivakarau ni bula ni dau ni veiqaravi kei na ivakarau ni bula ni soli ka. Emeni. Vuki vei koya tiko e yasamu mawi, matau, tukuna na bula ni veiqaravi kei na bula ni soli ka. Emeni. Ena mataka vinaka edaidai, rua na bula oqo era se na vakarau ni bula e rua oqo, dodonu meda kila ena siga vinaka nikua ni solia sara ga na Kalou vei keda. Sega wale ga ni solia, e lumuta, e vakarota vei keda ena mataka vinaka edaidai meda tamata dau ni veiqaravi, meda tamata dau soli ka. It's a spiritual discipline. It's a gift that God has given to the church. E solia na Kalou. Sega ni solia na lotu, sega tale ni solia e dua ya, solia na Kalou. Dau ni veiqaravi, soli ka. Ena mataka vinaka daidai. Ena kena ivuku, ena vuku ni nomu veiqaravi, na nomu veiqaravi o iko vata kei au, ena vuravura daru bula voli kina. Vuravura bolebole, vuravura butobuto. Ena kena itovo, na itovo vakayago. Solia kina na Kalou, se o Jisu e vakarautaka vei keda na bula ni veiqaravi kei na bula ni soli ka. Rau bula bibi ruarua. Na mataka vinaka daidai, dodonu me na dina vei keda na tamata e vakabauta na Kalou. Ena mataka vinaka daidai, dodonu me kauti keda lesu ga ena tikina 35. Me rawa ni vakaibalebale vei keda se na inaki, se na direction cava via kauti keda kina, me da raica kina na bibi ni rau na bula vakarau solia vei keda na Kalou. Ena mataka vinaka daidai, ena tikina 35, e lako kina e dua na kerekere. Ena maliwa tiko ga ni wase ni vola oqo. Rau kerekere kina e rua na tisaipeli. Oqo na tisaipeli nei Jisu, rau a sa muri koya mai vakabalavu, sa dua mai na yabaki. Oqo Jemesa kei Joni, ke ko wilika na tiki ni Vola Tabu ya. Rau sa qai kerea vei Jisu, rau kerea vua. Tukuna, isa Jisu, Turaga, ni o sa lesu tale na nomu itikotiko vakaiukuuku mai lomalagi, ni qai nanumi keirau, qai maroroya mada ga, reserve taka mada ga e rua na idabedabe vei keirau, me neirau. Amen. E dua na kerekere, e dua na gagadre rau gadreva sara ga o rau, me rua na nodrau idabedabe, me dua na yasana mawi, me dabe kina dua vei rau, e dua na yasana matau. E a na kerekere rau a cakava. Ena tikina 40, ena Marika 10, 40, na sau ni taro qai sauma o Jisu, qai vaqo o Jisu vei rau. Marika 10:40, e sega ni noqu meu solia vakalewa vei ira ga era sa vakarautaki me nodra. Amen. Via cavuta tiko o Jisu, qai tukuna o Jisu vei ira, raica, na ka drau kerea qori au sega ni lewa, au sega ni rawa ni solia. Na ka qori e nodra ga era vakarautaki. Na nodra ga era veiqaravi. Na nodra ga era soli ka. Amen. Na nodra ga era kila o ira na vakarau ni bula ko a solia, na isolisoli a solia vei ira, o ira ga ya. Era vakarautaki ira, e tiko na nodra dabedabe au vakarautaka vei ira ena mataka vinaka daidai. Mai dina kina vei keda na Marika 10:45. Ena vosa cavuta o koya vei iratou na nodratou tisaipeli, nona saga o koya me dusi ira ki na vakarau ni bula. Soqosoqo lotu, e sa ka bibi vei keda meda kila na mataka vinaka daidai ni na Kalou sa solia na veivakarau ni bula vei keda. Ena nona vosa vei keda, e solia vei keda na, sega wale ga ni na rua oqo, solia vei keda na bula ni masu. E dua na ivakarau ni bula, na bula ni lolo, e dua na ivakarau ni bula. Na bula ni noda mai vakasoqoni vata vaqo. E dua na vakarau ni bula, e vakarautaki iko na dabedabe ya. Amen. E vakarautaki iko, e vakarautaki iko. Vuki vei koya sa momo'i, tukuna vua, e vakarautaki iko. E kirawarawa, e rawa ni vakamuria. Na gone sara, ko veiqase sara. Sega ni dua na tamata vuli e lati koya vakadua na ka ya. Kevaka o cakava ga na bula ni dau ni veiqaravi, na bula ni soli ka. Amen. Sau mada ga vua na Kalou na mataka vinaka daidai. Tavi koya tiko e yasamu. Bibi ni dau ni veiqaravi. Raica ni o sa dau ni veiqaravi, veiqaravi sara vakavinaka. Vuki vei koya e yasamu, tukuna vua, veiqaravi sara vakavinaka. Veiqaravi vakavinaka. So qo e veiqaravi tu, io, ni sa kila ga. Veiqaravi na yalo sia, na yalo e marautaka, na yalo vinaka. So ga da raici ira ga vaqo sa sega sara ga ni dau wilika ni dau ni veiqaravi. Veiqaravi, na dau ni veiqaravi vinaka, na dau ni veiqaravi vinaka. Baleta na cava? E vakarautaki na nomu dabedabe. E vakarautaki. E sega ni reserve taka na Kalou, rai mai. O, a lewa ya dau ni veiqaravi vinaka. Turaga ya na dau ni veiqaravi vinaka. Oti ya qai rai tale mai o koya. Kevaka sa dau ni veiqaravi, e lewa turaga dau soli tale ga. Raica o koya vakarau ni bula, e vakarautaki na dau nomu dabedabe i kea. Aleluya. Tavi koya e yasamu, tukuna ka, nanuma na rua oqo. Nanuma na rua oqo, mo dau ni veiqaravi, O tamata soli ka. Nanumi rau. Kena ibalebale o lako tiko mai na mataka vinaka nikua mai solia na nomu soli. Rai tu mai lomalagi. Tikitaka sara tu ga na vanua o dabe kina. E dei tu na vanua o dabe kina. Tukuna vua, e dei tiko na dabe, tukuna vei koya tiko e yasamu, e dei na vanua o dabe kina. Ena mataka vinaka. See, all these spiritual disciplines, a secret pathway, o koya. Hallelujah. E sala vuni vei keda na tamata e qarava na Kalou. Koya e sala vuni. Amen. Qai position taki keda, e tutaki keda meda tamata meda ucia na Karisito. Sega ni ka meda rogo kina, meda ucia ga na Karisito. Ucia ga na Karisito. Sega wale ga, ena mataka vinaka edaidai, you become also a sacrifice. Ena loloma vuabale kece ya ni rai mai na Kalou, isa, e dua na noqu madrali e lako oqo. Sa sega ni raici na ula, sa raica o koya, this is a sacrifice, oqo e dua na madrali. Na noqu loloma sa vuabale vua. Yalo ni veiqaravi, yalo ni soli ka. Ka ga sa yaco, sa sacrifice o koya. Me vaka na dina ni Joni 3:16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, sa solia kina na Luvena dua bau ga, e solia. Ia na vuna e vakarautaki vua e dua na dabedabe mai cake. Dabedabe ya e nomu vata kei au. Cakava ga na rua na ka oqo, cuva sobu na masu. Turaga, keimami sa vakavinavinakataki kina ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, na veivakararamataki. Vukei keimami, vukei ira na luvemuni. Me ra kila, Turaga, na bibi ni vakarau ni bula ki na dabedabe ni vakarautaka vei keimami. Dina ni keimami sa vakabulai. Dina ni keimami sa rawata na bula. Ia na dabedabe ya keimami gadreva me keimami dabe kina. Ena mataka lailai. Nomuni na vakarokoroko. Lagilagi na yacamuni, Jisu na iVakabula. Haleluya. Sureta sara ira na tauri soli. Qai tu na matasere me dua vei keda na sere ena mataka vinaka nikua. Haleluya, haleluya. Mo ni cecere, mo ni cecere tiko ga na Kalou. Se vakacava na veika keimami dui colata, dui lako curuma. Se vakacava na bogi buto keimami dui curuma tiko na Kalou. Keimami na vakatusa tiko ga. Mo ni cecere, mo ni cecere tiko ga na Kalou. Me kakua sara ni mudu na mataka vinaka ni siga edaidai. Ni vosa vei keimami na siga levu nikua. Sa vakarau tu na loi keimami Turaga me ciqoma na veika o ni gadreva me keimami ciqoma nikua Turaga. Baleta ni dua na vosa mai vei kemuni ena kauta vakadua neimami bula, ena veisautaka, ena laveta, ena vakaloqataki ni bula e siga edaidai. Nomuni vosa ka Turaga. A nomuni vosa e cina kina vei keimami, rarama kina na neimami sala. Vinaka saka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Rokovi duadua ga na yacamuni, Jisu na iVakabula. Dua tale mada na vakasausau vua na Kalou na mataka ni siga edaidai. Lululu tale mada vei koya e duri tu qo e rasamu, tukuna vakavinaka vakalevu na yaco mai na mataka nikua. Dua tale mada vakasausau, vakavinavinakataki iratou na matasere. Haleluya. Tukuna vei koya e dabe tiko e yasamu, sa rui cecere tiko na Kalou oqo. Kalou oqo, o koya e rui cecere. Tukuna iVola Tabu ni vaka toka na kuvu ni soso vei matanitu ena qeteqete ni ligana. Ia o koya rawa ni ka lailai sara me digitaka o koya na koronica ni kedaru vale ni Kalou. Me tiko ena lomamu qori kei na lomamu qo. Emeni, e? Da vakavinavinakataki na Kalou na siga edaidai. Da raica mada na tiki ni Vola Tabu na mataka nikua. Dua tiko na tiki ni Vola Tabu me noda vata na mataka ni siga edaidai. Na Jope na kena wase 16, tikina e 22. Kerea meda na wilika vata taucoko na, kevaka e sega vei iko na iVola Tabu, sa tiko ga qo ena screen. Da na wilika taucoko ena mataka ni siga edaidai, rua, tolu. Sa na oti mada e vica ga na yabaki, kau sa lako yani ena sala kau sa sega ni lesu mai kina. Noqu ulutaga tiko na mataka ni siga edaidai. Na sala daru sa muria tiko oqo, daru na sega ni lesuva tani. Tukuna vaqo o Jope, it is a journey of no return. Na sala daru sa muria tiko oqo, turaga kei na marama, soqosoqo lotu, Walavo Centre, kedaru na sega ni lesu tale. Na lakolako tiko oqo, ena lakolako tiko ga meda na cava taucoko vua na Kalou. Ena vuna e tukuna kina vaqo na dauvunau, ni sa dui vagauna na ka kece ga. Ka sa dui vakasiga na ka kece e caka ena ruku i lomalagi. Na nomu mai dabe tiko na mataka nikua, qori e dua na gauna. Au mai wasea tiko na vosa ni Kalou na mataka nikua, oqo dua na noqu gauna. Jisu a tiko vata kei iratou, vata kei tinana kei tamana, Josefa, loma ni 30 na yabaki. Siro mai, mai papitaiso. 40 na siga, 40 na bogi lai lolo masumasu. Ni oti mai ya, koya sega tale ni qai lesu i vale. Mai na vanua ga e lolo masumasu tiko kina, siro mai, matai ni vunau, vunau toka o koya na veivutuni. Ni sa vunau toka tiko na veivutuni, qai lako mai bati ni uciwai Kalili, qai raici rau na veitacini, qai kacivi rau. Sega tale ni lesu i vale o koya vei ta kei na. O Meri qai sasagataki koya ga mai vata kei rau na tacina. Lako tu ya me yacova sara na icolata na daru kauveilatai. Lai vako, lai bulu, tu cake. Mai tiko tale 40 tale na siga. Mai tiko voli tale o koya e dela ni vuravura. Me yacova ni qai vosa o koya, dou kua ni biuti Jerusalemi. A sega ni volai vua na iVola Tabu ni a vesuka tale i vale o Jisu. E a tale na gauna mai yali kina na yaca i Josefa. Turaga kei na marama, na lakolako lako tiko nikua, ni ko na sega ni lesu tale. Vica na macawa sa oti, e veiwasei tiko kina na talatala qase, qai tukuna o koya, ni o sa tara tiko na siviyara, ke o qai rai muri, kua ni lesu i muri. Sa lako tiko na siviyara, ni o sa rai muri, kua ni biuta qai lesu. Cava mo cakava? Rai ga mai liu. Na leqa tu vei keda na tamata lotu, dau levu ga na noda veirai toka i muri. Sobo na bula ya. Sobo na gauna ya. Na gauna cava? Sa nikua sa veikoti tu lomalagi. Mo a raici iko na 40 na yabaki sa oti, na 30, na kena duri vinaka tu na brush back. Rogoca, tukuna vaqo o Jope. Au lako tiko qo dua na sala. Au na sega ni lesuva tale. Ena vuna tukuna kina Vola Tabu ya. E vakatautauvata keda na tamata na iVola Tabu ena tolu na ka. E dua, keda vaka tu ga na senikau. E seraka mai na mataka lailai, e malai tale. Kena karua, keda vaka tu ga na tegu ena mataka. The dews in the morning. E sega ni tu ga vakadua whole day, oti ga sa mai yali tale. Na tegu na mataka nikua e dua tani na tegu ni mataka ni mataka. Kena katolu, vaka tiko na Vola Tabu, na keda vaka tu ga na iyaloyalo, na shadow. E sega ni tudei. Na sala daru muri tiko kina qo, kedaru vaka tu ga na senikau. So nikua sa 30. Ia ko a sucu 30 na yabaki sa oti, 40, 50, so e 70 na yabaki sa oti. Iko na sega ni lesu tale. Na siga iko a soli bula kina vei Jisu, iko na sega ni lesu tale kea. E rawa ni o qai vakananuma tu ga na siga ya. Au a vakatulewa kina mo ciqomi Jisu, but you'll never go back there. You'll never go back there. Amen. So na sega ni sucu tiko nikua. E rawa ni sega ni sucu tale na yabaki mai qo, but sa 2027 ya. Taroga o Tevita ena Same 39, qai tukuna, i Jiova, tikina e 4, vaka tiko qo. I Jiova, mo ni vakatakila vei au na noqu iotioti kei na ivakarau ni noqu bula. E masu e dua na tui. Koya e kila na ka taucoko. O koya e rai tu kece vua na ka kece me solia na vakacegu vua. E sega ni kila o cei tea na kena, o cei vakasaqara, o cei e vakarautaka. O koya e kila ga o koya me vakayagataka, me marautaka, me taleitaka. Sega ni kila ka o cei vakarau, o cei kauta lesu me lai savata na iyaya. Tu kece vua na ka taucoko. E fundraise-taka mada ga o koya na vale na tara o Solomoni na luvena. E fundraise-taka o koya. Yaco na gauna sa lai vakila o koya, sega. Sa qai lai dabe o koya, Turaga. Jiova, tukuna mai o koya na Same 39, tikina e 4, vaqo, i Jiova. Show me. Niu se bula tu ga qo, vakaraitaki vei au, o yau na mate vakacava? Vakacava ke yaco mai na Kalou nikua, qai dabe yasamu, qai tukuna, sa vo ga vei iko, 12 na kaloko au sa na mai kauti iko. Just within these few seconds, vakasamataka mada ya. Sutu vinaka sara tu ga, qai lako mai na Kalou, qai dabe ga yasamu, tavia. Sa vo ga qo vei iko e dua na aua. Mo sa na mai kauti iko, me sa na cavuka nomu icegu. Davo tu na tui Esekaia, sa tukituki yani e dua na parofita. Lako ga yani rau dabe vinaka sara ga, sega ni davodavo yani Esekaia na tui, qai tukuna, na Kalou sa vosa vei au. Qo tui, qo Aisea na parofita. Na Kalou sa vosa vei au. Put your house in order. Put yourself in order. You're going to die. Wo. Dua na tui qo me sa mai tukuni vua. Ya mada ga dua na tui. What will you, cava mada na ka iko na cakava sara ga i liu? Tu na ilavo na baqe, tu na motoka, tu nomu vale. Sa qai rawata sara ga e levu nomu koroi, sa qai promote-taki cake, qai tavia na sagamu na Kalou, qai tukuna, 12 na kaloko au sa na lako mai. Iko na sega ni lako tale i vale. Au biu tiko mada ga me mo vakasamataka tiko. Au biuta wale tiko ga mo ko rawa ni vakasamataka tiko. Rogoca na ilakolako qo, you'll never go back. Ke o backslide tiko, cakava dua na vakatulewa. Lesu mai vei Jisu. So qo sa backslide, qai via lesu tu ga i vuravura. Sega, sa lesu tu ga. Ei, a oti na kena gauna qori. Lesu mai. Na slide tarava. Keda kila tiko ni sa voleka ni cava na nodaru bula, meda bula tiko ena bula ni vakavakarau. Vakavakarau tiko. Ke o iko rawa ni guilecava na kakana, o iko guilecava ni o Jisu na lesu tale mai. Soli tiko, masu tiko, sokalou tiko, ko ga ni guilecava o Jisu na lesu tale mai. Tukuna vei koya e davu tiko e yasamu, o Jisu na lesu tale mai. Na taro qo, iko kila na gauna cava na lesu mai kina o Jisu? Au veisuka i valenibula. Lako yani dua na turaga sa biu tu vua na gas. Sa cegu tiko kina. Oti sara ga sa mai luvata o koya. Vaka tale mai qo vei au. Dua nomuni taro. Cava iko mai cakava, dua nomuni taro. Vaka sara qo, vakacava ke o mate nikua? Oti sara ga qo. Na leqa gona ni ko kerea vei au meu taro yani. Ke ko a taro mai, cava mai cakava, bau vinaka. O qai kerea meu taro yani. O sara ga au taro kina, na taro ga au taro nikua. Vakacava qo o cegu vaqo, sa sega ni lako mai na gas, sa dua tani na ka sa lako mai. Vaka tale mai qo, warai na cava qori. A noqu turaga mataqali. Sega, vakatulaka kina o koya. Solia na nomu bula vua na Kalou. Emeni. Mo bula tiko vakarau tiko, tiko siko tiko sa mo vakarau tiko. E vica na dina na wasea nikua, e levu tiko na dina, via wasea ga e vica na dina vei keda ena noda bula ni vakavakarau. Na imatai qo, vakaliuca tiko na Kalou ki na nomu bula. Wilika mada na Lako Yani kena wase e 20, tikina e 1, tikina 3, volia tiko na screen, rua, tolu. A sa tukuna na vosa kece ga oqo ko Jiova, ka kaya, koi au ko Jiova na nomu Kalou, ko koya sa kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Tikina e 3. Wilika tale. Turaga kei na marama, me kakua vei kedaru na kalou tani. Na, o Jiova duadua ga. Very simple. Very simple. Tou vaqo tikina e 2, koi au ko Jiova na nomu Kalou. Simple sara ga. Koi au ko Jiova na nomu Kalou. Tukuna vei koya, o Jiova na nomu Kalou. Tukuna vei koya, o Jiova na nomu Kalou. Me rawa ni kila tiko o koya dabe tiko e yasamu. De lakolako, kacivi koya na Kalou na bogi, na siga levu nikua. Sa rawa ni kila tiko o koya ni o koya dabe tiko e yasana, na nona Kalou tiko o Jiova. Ko koya ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Tukuna o koya, o yau o Jiova na nomu Kalou, o yau oqo a raica mai nomu a veivakararawataki loma ni 430 na yabaki mai Ijipita. Au qai talai Mosese yani, yabaki 80, me kauti iko mai kea. Mai na loma ni lekutu, Wasa Damudamu, loma ni lekutu, Joritani, Kenani. O iko na sega ni lesu tale na ivakabobulataki tale, au sa kauti iko mai. Iko na sega ni lesu tale na siga ko se bera ni kilai Jisu kina. Na siga ga o ciqomi Jisu kina, 30, 20, ka soli bula na mataka nikua. Iko na sega ni lesu tale i kea. Na tavi ko yadra kina na mataka nikua, iko na sega ni lesu tale i kea. Me liu tu kina na Kalou, au cakava tiko na calculation. Ena veisiga oqo, raica tiko from January to June, yesterday, 20th, 2026. We have covered 171 days. Kena sa lako curuma mai 171 days. From January 1st till yesterday. We have covered 4,104 hours from January to June 20. We have covered 246,000 minutes. And we have covered 14.7 seconds. Sa oti mai 25 na Siga Tabu. Nikua na kena 26. Sa oti mai o iko, ke o curuma tu ga na cell, sa oti e 20 na cell kei na zone ena veimacawa. Na taro oqo, iko na lesu tale i kea? Iko na lesu tale i kea? Kevaka ko curuma ke tiko mai na cell, ke bale iko sa kavataka e 20 na cell, loma ni macawa, loma ni January. E vica mada na cell iko vakaulubale kina mo kua ni lako? Au cake me rogo tu, keitou a kana na siga, raisi, kari, toa. Io qai, so, ke wa tu ga kina. Na leqa ni bibi vei iko na vakatara isulu. Amen. Nikua ka 21 ni siga. Tekivu ni mataka, ka 22. From June 22 to December 31st. 194 days left. 4,416 hours yet to completed, yet to covered. 264,000 minutes left. 15.8 seconds, sa vo. Loma ni yabaki qo. 27 Sunday left. Sa vo tale e 20 na zone, na sega ni wili kina ko na December, ko na siga ni vakatagitagi. Kua ni calata, tukuna vei koya tiko e yasamu, sa vo ga qo e 20 na zone. Se cell, kua ni calata. Amen. Keimami mamasu tiko ke overnight prayer na turaga, qai tukuna. Sa oti e rua na overnight prayer. Keimami katuvi kei na turaga. Bogi ni Vakaraubuka me yacova na mataka ni Vakarauwai. Gauna vinaka vei keimami. Meu qai tukuna vei ira na turaga ya. Nikua na sega ni lesu tale mai. Na lakolako oqo, mai tei tiko ni kaya, mo vakaliuca tiko na Kalou. Me Kalou tu ga nomu bula. Me liu tu ga na Kalou nomu bula. Ni o yadra na mataka lailai, me liu tu ga na Kalou. Ni bera ni o vosa vei dua, vosa vua na Kalou. Ni bera ni dua e vosa mai vei iko, levu na vosa ni Kalou me vosa mai vei iko. Bera ni o tekivu cakacaka, levu na Kalou me liu. Ena vuna ko tukuna kina o Mosese, Turaga, kevaka ni o sega ni liu, ni o sega ni liu i ke, au na sega ni lako. O ira kece qo na sega ni lako. Praise the Lord, e? Me liu tiko na Kalou ena veisiga kece. Turaga, marama, cauravou, goneyalewa. Sa set na meke, sa set na lagasere. Me liu tu ga na Kalou. Tukuna vei koya e yasamu tiko, sa mo liu tu ga na Kalou. Tukuna vei koya, me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Se vakacava sara mada na veika iko lako curuma tiko, turaga, marama, cauravou, soqosoqo lotu. Vakatulewa tiko ga me liu tiko na Kalou. Se vakacava na dredre, na pressure, na challenges, liu tiko ga na Kalou. Me tiko ga i liu na Kalou. Me tiko ga i liu. Tukuna vei koya tiko e yasamu, me tiko ga i liu na Kalou. Ena veisiga. Sa vo ga e 194 na siga. Mo vakaoti kina na yabaki qo. Na loma ni 194 na siga qo, me liu tiko na Kalou. Kaya vei iko tiko e, veimoniti na lolo. E vica mada na moniti sa oti qo, iko sega tiko ni lolo. E rua na pila a cici tu mai kina na CMF. Dua, na Moniti dau caka na lolo. Kena ikarua, na veiono kece ni kaloko, na 6 kece na kaloko na veisiga dau caka na masu. Au vakasamataka mai Seniwaloa, keimami vuli, Nukutatava. Ke vakacava tu mada na neimami tadovu tiko, sa kaila ga mai o headman, 6 na kaloko. Cegu. Sa ra lai kila wale o ira na draiva ni lori ni dovu. 6 o'clock, they will tools down. So, koya na lako mai o koya ni bera na 6 na kaloko. Koya sa so na gauna sa dau kaci ga mai, 6 o'clock. Keimami dabe ga e vanua keimami tu kina, 15 minutes keimami sa masu. Qo dua na ka koya e cici tu kina na CMF nikua, baleta gona koya na Monday fasting. Vata kei na 6 o'clock prayer. E liu tiko ga na Kalou. Amen. Ka kece da cakava me liu tiko ga na Kalou na noda bula. Kena ikarua, da raica mada kena ikarua, karua ni slide. Meda waraka tiko na Kalou. Tukuna vei koya tiko e yasamu, waraka tiko na Kalou. Dau waraka tiko na Kalou. Da wilika mada na Vola Tabu, tikina Vola Tabu qo, na Aisea 40, tikina e 31, rua, tolu. Era na cabe cake me vaka era vakatabana vakaikeli, era na cici ka sega ni oca, lako tu ka sega ni malumalumu. Amen. Tukuna vaqo na tikina 31. Ia ko ira. Sega ni tukuna, ia ko ira ga na soli bula. Ia ko ira ga na italatala. Ira ga na dauniqaravi ni World Harvest Centre. Tukuna vaqo, ia ko ira era sa waraki Jiova, era na cava? Vakaukauwataki tale. Ni bera ni lai cabe, ni bera ni qo cici, ni bera ni qo lako, o iko mo vakaukauwataki mada. Amen. Tukuna vei koya tiko e yasamu, tiko vakamalua. Waraka tiko na Kalou. Kua ni sa masu ga vakasili na maina. Vaka qo tu cake. So mada ga vola sara ga na cava mera masu, sa tara tu na madrai. Uli, Jisu, so sa lako lako na kakana. Sa qai kida. So mada qo sa sara ni kana, sa sara ni rai ni masu. Goli ga vaqo na bin, sa dola sara ga sa lako. Sa mada na o veireki ga vaqo. Ei. Awa. Malu. Na loloma ni Kalou ya vakavuna tiko ni mo sini mate. Dou waraka na Kalou. Mai Aisea, dala ni sara vei na Vola Tabu Vou. On the 40th day of Jesus, nona tiko Jisu na, after resurrection, ka 40 ni siga, kacivi iratou na tisaipeli kei ira kece na tiko e sa dua ya. Era qai mai vakarorogo tu, qai tukuna o koya, dou kua ni biuti Jerusalemi. Kua ni biuti Jerusalemi. Me yacova ni sa yaco mai na ka sa yalataka o Tamaqu. Cakacaka na kena wase e 1, tikina e 8 qai tukuna o koya, ia, dou na qai rawata na kaukauwa. Ei, tukuna mai o Aisea, ko ira era waraki Jiova, era na vakaukauwataki tale. Sa yaco mai vei Cakacaka qai mai tukuna o koya, dou na qai rawata na kaukauwa. Emeni. Se vakacava na levu na business, na schedule e tu na nomu bula, cakacaka, i vale, na cell, na zone, na busy ni family day lako tu qo, na mission, rogoca. Dou vakatulewataka na gauna vaqo, waraka tiko na Kalou. Emeni. Waraka. Vakavinavinaka vei ira na family day sa takoso, so sa voleka yani. O iko, waraka tiko. Ena yaco mai. Sa rau maqusa o Meri vata kei tacina, o Maca, rau sa nanuma tu rau, o Jisu e sega beka ni ciqoma na itukutuku. Sega, o Jisu qai rogo ga na imatai ni siga, mate kina o Lasarusa, sa rogoca o koya. Ni o koya na Kalou e kila. Sa rogoca o koya, e kila sara ga o Jisu, ko sa mate. Ko qai tiko tale yani. Ikava ni siga sa qai, okay, tu lako. Ena culture, na gauna vaya, iko na raica na veibulubulu taucoko ni ira na Jiu. E dela ni bulubulu vaqo i cake, dua kina e tolu se va na qara. Dau tiko vaqo i cake, dela ni bulubulu, dela ni qara na katuba ni bulubulu, dau tiko vaqo i cake. Nodra vakabauta o ira ni sa bulu na tamata sa sogo, dau oti tolu na bogi, dau qai, na yalo i koya tiko loma, dau qai curu mai tuba. Jisu qai lako yani na ikava ni siga. Vinakata sara ga o koya me mate sara ga na tamata ya, me lako vakadua mai tuba na yalona. Qai yaco yani o koya na vanua o Lasarusa. Emeni. Qai tukuna vaqo na Cakacaka na kena wase 2, ia ni ra sa vakasinaiti ena Yalo Tabu. Na kaukauwa e dau yaco ga vei ira na vakatulewataka me ra dau waraki Jiova. E? Au ke au talatala tiko. Noqu bula na bula ni waraka na Kalou. Era tukuna mai qo, vaqo, vaqo, waraka ga na Kalou. Emeni. Dou waraka ga na Kalou. Tukuna vei koya tiko e yasamu, dou waraka na Kalou. Baleta o koya qori nomu source. Koya e lewa sara tu ga na icegu e tiko qori vei kedaru. E kila tu o koya na struggle iko struggle tiko kina, kila tu o koya na challenges. Kila tu o koya na ka iko lako curuma sara tu ga qori. Vica vei kemuni na gone yalewa, na cauravou, you are going through some dark nights. You don't know what you are going through. Sega ni kila how to maneuver your life. Mo toso i ke se toso i ke, mo tara qo se kua. Rogoca, waraka ga na Kalou. So vei kemuni na vakabisinisi. Sa masulaka tiko, sa masulaka tiko me basika mai na bisinisi, me tubu na bisinisi, rogoca, iko waraki Jiova tiko ga. Lako mai o Maca qai tukuna, sa vinaka ni o sa tiko na Turaga, ia sa va ga na siga, Lasarusa sa boi na yagona. Tukuna vei koya dabe tiko e yasamu, e sega ni dau bera na Kalou. E Cesalonaika tukuna vaqo, o koya sa yalodina na tekivuna ena kitaka tiko ga. Na promotion na yaco mai. Increase na yaco mai. Na breakthrough na yaco mai. E vica dabe tiko sana oqo, na Kalou sa na varau dolava so na katuba. Iko na sega mada ni vakabauta. E tadola tu vakacava? So vei kemuni era qasenivuli tiko cake oqo, na Kalou na cakava e dua na ka. Do you believe that God is moving? Do you believe that God is working? Then why worry? Your worry is that you don't worry. Ya ga. Na nomu worry qo, kua ni worry. Sa tukuni me bale bula, sa tubu nomu pressure. Ko tukuna o talatala Tusulu na English. Sa tukuni me bale bula ni sa tubu nomu pressure. O lako mai vale qai mai cakava tale na ka me vakatubura tale nomu pressure. Noda vakasama sa rui, noda mona qo sa ka lailai. Ia na raba levu ni ka o rau na vakasamataka tu. Lailai tale era na tiko palimedi. E levu ni vakamacala tu vei na social media nikua. Vakadomobula. Vakaiyanaqa. Qai vakaciriloloma tu nomu sini yacova ya. Emeni. Da vakatulewataka keda na veiwatini, turaga, marama, vakatulewataka, dou waraka na Kalou. Emeni. Tukuna vaqo o Aisea, ia ko ira sa waraki Jiova era na vakaukauwataki. Ni bera ni o curuma, ni bera ni lakova, ni bera ni ciciva na lakolako oqo, waraka na Kalou, baleta na koya na vakaukauwataki iko. Koya na solia vei iko na kaukauwa. Emeni. Vakasosotaka mada na Kalou. Ena da raica mada na ikatolu. Kena ikatolu oqo, meda vakavakarau tiko. Lomana tiko na Kalou mai na vu ni yalomu taucoko. Okay, da raica sara na tiki ni Vola Tabu. Luke na kena wase 10, 27. Da wili taucoko, rua, tolu. A sa vosa ko koya ka kaya, mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko kei na yalomu taucoko kei na nomu kaukauwa taucoko kei na nomu nanuma kece ga, kei na kai nomu me vakataki iko. Emeni. Taro, era na muri Jisu na cava mada, what is the greatest commandment? Ke sauma o Jisu ya. Love the Lord your God with all. Tukuna vei koya tiko e yasamu, with all. Tukuna, mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko. Tukuna vei koya tiko e yasamu, lomamu taucoko. Kei na yalomu taucoko. Kei na nomu kaukauwa taucoko. Kei na nomu nanuma kece ga. Amen. One thing is for God to love us. Never fail. Se bera vakadua ni cala, se bera vakadua ni se lailai. Na loma ni Kalou e 100%. Ya na vuna iko cegu tiko nikua. Se vakacava na ivalavala ca, se vakacava na druka, se vakacava na malumalumu, Kalou se lomani, ya na vuna e cegu tiko qori. Amen. Io, mo lomana na Kalou. Na veitara toka so na ka. Amen. Ka kece iko cakava, vakaraitaka tiko ni lomana na Kalou. Ka kece iko cakava, ni o masu mada ga, masu tiko ena dela ni nomu lomana na Kalou. Ni o wilika tiko na nona vosa, cakava tiko ni o lomana tiko na Kalou, iko wilika tiko na nona vosa. Amen. Bula lomana na Kalou ya, me tiko nomu gauna taudua vata kei na Kalou. Veisiga, make a decision to pray, to read His word. Qo na vuku na Joni 14, ke o sa lomani au, talairawarawa ki na noqu ivunau. E dua na sign, dua na ivakatakilakila ni ko lomana tiko na Kalou, ni ko na maroroya tiko na nona vosa. Amen. Dau dabe ena mata ni Kalou. Tukuna vaqo o Tevita, Turaga, ena mataka lailai au ni na rogoca na domoqu. Vakatulewataka e dua na tui. Se vakacava na ka au sotava, se vakacava na osooso. Early in the morning you will hear my voice. Amen. Ka kece eda cakava me yavutaki tiko nomu lomana tiko na Kalou. Vakatakilakila ni noda lomana tiko na Kalou oqo, iko na sega ni calata nomu gauna taudua vata kei na Kalou. Me vaka ga ni rau sa veivosaki e dua na turaga kei dua na marama. Rau sa qai matai ni nodrau sota, rau veikilai, o cei na yacamu, o ni gone yalewa ni vei. Sa rau veikilai, me cava na gauna tiko. Sa rauti kedaru oqo, daru qai mai sota tale na mataka. Daru sota i ke na 7. Na levu na ka sa basika vei koya na turaga, qai tukuni me rau sota na 7, ko qai 6 na kaloko sa wavoki tu ena vanua rau sota kina. 6 na kaloko, rau sota na 7, ko sa qai mai wa. Qai tukuna vaqo na, daru sota vei na bench sara i sau ya, ruku ni vuni veivei ya. O iko qai 6 na kaloko sa tauvi ira tu a sa ni bench ya. Karua ga na bodyguard. O vakaraica wavoki tu. Na nomu vinakata. Every day iko sa text. Every day iko sa qiriti koya. Me vaya na nomu lomana na Kalou. Me vaya, tukuna vei koya tiko sa, me vaya. Me kua ni qai laga mai vaqo, sa gone cava ya. Sa otioti ni ulutaga ni masu, sa qai curu tu mai iko. Lave sara ligamu, sega ni dua na ka e sema vei iko, biuta sara ligamu, lala tale tu ni o sa lako i tuba. Sau, sau, sau mada, sau mada, sau mada kevaka e yaco tiko. Keitou fellowship nikua, keda na youth, group 6, 7, 8, we fellowship in the church. Lako kece yani, vica ga lako yani. Oti na fellowship da qai vuli meke. Oti sara tu ga na fellowship, sa qai curu tu yani o iko mo lai vuli meke. Sega, tekivu mai na fellowship. Io, keimami kena turaga na bogi ni siga Vakaraubuka, lako. Keimami lai vici tiko ga. Io, ni sa caka e dua na soqo e muri qo, turaga kece au se bera raica, au raici muri. That's not hallelujah. Hey, praise the Lord, talatala, praise the Lord. Ei, iko yali na bogi ni masu. So ko sa sara tiko me set sara tu ga na yavadra kei na ligadra kei na tolodra kece, rawa ni ra lako mai valenilotu. Me na veivuke tiko na Kalou vei keda. Ei, iko na sega ni lesu tale. Na turaga ko calata na bogi ni siga Vakaraubuka, waraka na next month. Baleta na cava? Iko sa oti tiko mai, you'll never go back there. E lima na drau vakacaca e vosa kina o Jisu ni bera ni kau cake. Dou kua ni cakava dua na ka, dou kua ni biuti Jerusalemi, dou wawa ni yaco mai na ka sa yalataki mai vua Tamaqu. Era lako kece. O, vinaka, sa donu, sa donu, sa donu, sa lako cake o Jisu. Vata mai vua na agilosi, cava dou wadrava tale tiko mai? Dou lako. Lako yani, ra lai sota yani matai ni siga. Tini na siga nodrau masumasu lolo. I vei na 380? E 500 era rogoca, e 120 ga qai ciqo. Ena vuna ko tukuna kina Volatabu, e levu era kacivi, e vica ga e digitaki. Tarogi koya tiko e yasamu, tarogi koya ga, vakaraici koya ga, tukuna, iko digitaki se kacivi? Ena vuna ko tukuna kina Volatabu, e rua rau moce tu, e dua e kau. Tarogi koya tiko e yasamu, o iko kau se o yau kau? Emeni. Sau, sau tiko. Qo loma ni vale, na itukutuku na bogi ni siga levu nikua, qo na noda tukutuku sara ga o keda. Amen. Praise the Lord, e? Na vuna ko tukuna kena vakatakila ya. Rua. Tukuna vaka na Kalou, au sa kila na nomudou ivalavala. Kila na nomudou sega ni dau oca, nomudou dau vosota. E? Sa vakatovolei tale ga ka kece, sa cakava taucoko. Sega mada ni vinakata mo lasu. Ko sa rui yalovinaka, sa vosota tiko ga, e? O sa oca na vuku ni yacaqu. Qai tukuna vaka tikina e 4. Vakatakila 2, tikina e 4, qai vaqo. Ia, ko sa ca ga ena so na ka. Ena vuku ni nomu sa biuta na imatai ni loloma. Na nomu lomana na Kalou me na madua tiko. Sa biu mai vaqo, zone na yakavi nikua. O ratou lako tale tu ga mai o ratou na weka, ko ratou sega ni lotu, o ratou lako mai. I qase, keitou vakavulagi tiko. E rau bibi ruarua, o cei very important. O ratou na weka, o ratou sega ni kauti iko lomalagi. Amen. Yonggi Cho. Sa vakacegu o koya mai Korea. The fastest growing church. Koya bula na cell group. O koya tukuna o koya, it is a sin for me to pray less than 8 hours. E valavala ca vua me sega ni masu more than 8 hours. Koya me 8 hours. Sa ratou lai vuli ga na gauna na 8, sa lai cakacaka o watina, koya sa curu loma ni loqi tabu. Masu tu o koya me yacova ni ratou suka tale mai na gauna vuli ena 4. Dua na siga e masu sara tiko ga o koya, kele mai o George Washington, George Bush. Kele mai o koya, tala, au via talai ni, au via raici Yonggi Cho. Lako mai, tukuna o koya vei koya na, vei marama na watina, o George Bush tiko, President of America wants to see. Vaqo o watina, o koya, he's busy. Ei, na president lako tiko mai qo. Tukuna o watina, oh, he's busy. He's with the Lord. Lesu tale. Karua ni lesu mai sa talai ga mai o ratou na bodyguard. Is he available? Tukuna o watina, no. Still busy. Qai tukuna o watina, raica, au lako mai na time qo, ko sa na veigalala kina. So the third time they came, President of America vata kei ratou kece. Curu mai, sa qai out sara ga mai o Yonggi Cho nona rumu. Qai mai dabe, a qai lako mai. I've came here. Do you know I'm the President of America? Au lako mai ke vakatolu. Qai vaqo o koya, e bibi vei au vata kei na tamaqu. Baleta o kedaru, daru lako tiko mai na icegu. Koya qo ko lewa na icegu. Amen. Lomana tiko na Kalou mai na vu ni yalomu. Tukuna vaqo na Vakatakila, tukuna vaqo Revelation. One thing I'm against you. Au sa raica nomu cakacaka kece, e dua ga na ka daru enemy kina. That you lose your first love. Kua ni vakayalia na imatai ni loloma ya, me tiko ga nomu gadreva tiko na Kalou. Karamataka tiko na Kalou. Amen. Kena ikava. Taura mada kena ikava. Kena ikava oqo, maroroya tiko na nomu vakabauta. Iotioti ni volavola o Paula, 13 na ivola vola o Paula. Iotioti ni nona ivola qai vola o koya vei Timoci. Qo na gauna sa katolu na vesu o Paula, me sa vakarau lai vakamatei. Qai tukuna vaqo o koya, dau wilika mada. Na karua ni Timoci na kena wase 4, tikina e 6 ki na 8, rua, tolu. Niu sa vakarau meu liviraki, ka sa voleka na siga ni noqu toki yani. Au sa vala oti ena valu vinaka. Au sa ciciva oti na cere. Au sa taura matua na noqu vakabauta. Tukuna vaqo tikina e 8, e muri sa maroroi me noqu na isala vakaturaga ni valavala dodonu. O koya ena solia mai vei au na Turaga, o koya na Turaga ni lewa dodonu. Ena siga koya, ia ena sega vei au duadua ga, vei ira kece tale ga era sa vinakata. Rairai mai. E dua na sala sa waraki keda tiko. Tukuna o koya vei Timoci, Timoci, na luvequ, sa vakarau meu sa lako. Sa kidava rawa ko koya. Sa vakarau lako. Sa vakarau meu liviraki. Sa vala oti. Tukuna o koya, sa maroroi tu ga oqo noqu vakabauta. Turaga kei na marama, na lakolako oqo na lakolako ni vakabauta. Se vakacava na dredre, se vakacava na veicalati. Rau na veiwatini drau tiko ena mona oqo. Drau bula ga na vakabauta. Kalou na dolava kece na ka kece. Nomudrau bisinisi. Drau cakacaka. Lakolako oqo. Tukuna vaqo o Paula. Ka kece. Four mission journey. Levu na yalo sara lesu. Te vica vata na valenilotu. Cakava kece na ka taucoko. Tukuna mada ga o koya, sega ni kau sa bula, Karisito sa bula ki lomaqu. The love of Christ has compelled me. Sa lai vesu tu o koya. Sa vo ga e vica na miniti, vica na aua me mate kina. Timoci na luvequ, sa vakarau meu lako. Au sa vala oti na ivalu vinaka, au sa ciciva oti na cere. Timoci na luvequ, na vakabauta ga au sa maroroi tu oqo. Tukuna o Jope, au lako luvewale mai, au lesu luvewale tale. Sa solia ko Jiova, sa kauta tani tale ko Jiova. Me vakavinavinakataka na yaca i Jiova. Au tekivu noqu vunau nikua, tukuna sa vagauna na ka kece ga. Sa oti. Na noa sa oti. Na mataka nikua na biubiu mai sa oti. O gunu ti beka se sega sa oti. Eda sa taubale tiko ga qo. Siga ya sa kaci o, yabaki 480 tu o Noa. Na Vakatekivu 6. Tukuna na Kalou, Noa, ko na waqa, kena levu, kena raba, wasea vakatolu, qo, qo, qo. Mataka, lako. Tarausi tu na waqa, yabaki 480 tu o Noa. Yabaki 600 sa kaya na Kalou, Noa, curu. Vakasamataka, 120 na yabaki. A rogoca ga na domo ni Kalou o Noa, na siga ko a masumasu kina, qo na kena raba, qo na ka mo vakayagataka, qo, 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 lako. Galu tu, galu tu o Jiova. 120 na yabaki. Qai vosa na Kalou, Noa, vodo. Rau vodo tu o Noa ya, vei ono na vula. Nodratou tu e loma ni waqa. Na iboi ni manumanu. Tukuna vaqo na iVolatabu. Au mada ga au a lasi tiko vei au niu vakawilika tiko. Dua na waqa oqo, e sega na kena propela. E sega na kena laca. Sega mada ga na ko na iuli ko tiko i loma. E sega mada ga ni lewa o Noa na kena sogo na katuba, e cakava ga na Kalou. Ka kece da nanuma me tiko vei dua na waqa. Ka ga tiko e loma ni waqa ya na tamata, e walu ga na tamata. Vakasamataka, o ratou ravi tu o Noa ya. Sega tu ni kila o Noa, sega vakadua ni kaya na Kalou vaka oqo. Iko vodo na basi ni Lautoka, Suva Lautoka, iko na qai kele bus stand, sega. Tu ga vei Noa, vodo. Nona vodo o Noa ya, sega vakadua ni kila. Ya na vuna o koya vakatala kina, matai, vakatala na reveni. Sega ni dua na ka raica, lesu tale mai. Sa baci vakatala tale na ruve. Kena ikatolu qai vakatala tale tu na ruve, qai sa lesu mai. Qai leqa, qai sa lesu mai, sa kauta tiko mai e dua na drau ni kau. Yaco mai loma, wawa tale tu o Noa. E sega tale ni waraka, o Noa sega tale ni kila, dou dolava, qai leqa, na Kalou a dola sogota mai. Ia na siga sa dola kina na waqa, dau curu mai ra vuka na manumanu vuka. Matai ni ka cakava o Noa. Yaco ga mai tuba sa raica ko sa lako na manumanu. Vaka na bera vakaduri o koya e dua na cabocabo ni soro. Lakolako ni vakabauta qo, lakolako ni vakaduri cabo isoro. Lakolako ni sokalou. Lako mai o Noa. Tukuna o koya, na Kalou a sega ni tukuna vei au me dua na ivocevoce. Tukuna na Kalou mo tara vaqo. Sa curuma o koya e tuba, lave na ligana. Turaga, au na lesu ga mai vei kemuni. Matai ni cabocabo ni soro a volai ni Vola Tabu a cakava o Noa. A tau tale ga na uca, matai ni uca a tau na gauna nei Noa. Since the creation. Au sega ni kila na ka ko lako curuma tiko nikua. Au na sureti iratou na matasere me ratou gole cake mai. Sega ni kila na veika ko sotava tiko nikua. Qo na lakolako ga ni vakabauta. Da vakamarautaka ga na Kalou. Dua na veilumuti au vakila tiko na siga levu nikua. So vei keda qo e cola tiko mai so na colacola. Vakatara na Kalou mo tiko nikua, mo rawa ni mai biuta ena mata ni Kalou. Na cabocabo ni soro, Turaga, thank you so much. Na siga ya a dabe o Noa, qai tekiduru o Noa na cabocabo ni soro, qai tukuna, Turaga, it's you. It's you. It's you. Sega ni kila, dua na veilumuti qo, vinakata na Kalou me lumuti iko na Kalou nikua, me vakaukauwataki iko. Mo rawa ni qai curuma na macawa ni mataka, e dua na macawa vakadomobula. Sega ni kila na ka o sotava tiko, se na ka o rogo tiko qo, rogoca. Na laga na sere qo, ke o kila ni o gadreva na veivakaukauwataki ni Kalou, ni o gadreva mo lesu nikua vata kei dua na veilumuti, sa dola tu na cabocabo ni soro qo. Lako wale ga mai vaka na siga ya ni curuma o Noa, sa tekiduru ga mai o koya, Turaga. It's you. It's you. It's you. Qo na vanua meda kauta kece ga mai kina na ka iko lako curuma tu qori. Nomu fail, nomu mistake, been rejected. Cauravou, goneyalewa, sotava tiko so na dredre ni vakatulewa. Da kauta kece ga mai vua na Kalou. Lako mai na vakabauta. Kerea meda tucake mada na siga levu ni siga edaidai. Da laga ga vei keda na sere qo. O iko kila ga nomu bula. Ko mada ni lagataki iko tiko e yasamu, ko ni lagataka nomu itutu. Kedaru gadreva na Kalou nikua. A laga na sere qo mai vei iratou na matasere. Sa dola tu e dua na veilumuti, na gauna ga iko na yaco mai kina ke, e dua na veilumuti na tarai iko. Ena veisautaka vakadua na ka o nanuma tu, na Kalou sa na liutaki iko. Haleluya. Kauta mai vei Jisu. Na nomu icolacola. Colacola cava iko curuma tiko, colata tiko qori mai vei Jisu. Ko na kunea. Jisu. Na bula ivakacegu. Na bula ikavuarau. Na bula ikavuarau. Kauta mai vua. Haleluya. Dolava ga na yalomu. Sa tiko qo na veilumuti, sa tiko qo o koya. Kauta mai vei Jisu. Jisu. Io. Io. Yes. Solia vua, solia vua. Io. Haleluya. Kaciva, kaciva na yaca i Jisu. Lave taucoko na liga nikua, lave. Haleluya. Haleluya. Dua na veilumuti sa roro tiko nikua. So vei kemuni qo sa vakila. Au raica e dua na liga. Au raica e dua na liga sa dodo mai, sa taleva, sa tara. I can see a new heart, I can see a new kidney. Au sa raica e dua na bula vou sa tekivu me basika. Au vinakata tiko mo ciqoma tiko na vakabauta. Au na kerea tiko ratou na talatala veivuke kei ira na qase me ra veitabaki, ra sereka wale ga na veilumuti sa drodro tiko nikua. Haleluya. Laga tale vei keda na sere qo. Ciqoma, ciqoma. O ratou na veitalevi na qase. Haleluya. Io, Jisu. Yes. Haleluya. O Jisu. Haleluya, haleluya. Da vakila tiko dua na veilumuti vou sa veisau vei kemuni na duri tiko nikua, vei kemuni tale ga na duri tiko mai cake. Dua na katuba vou sa na dolava na Kalou. Na gauna ko na curu kina na nomu office ni mataka se nomu dolava nomu bisinisi, lai cakacaka na vuli, dua na ka levu, dua na katuba vou sa dolava na Kalou. Na katuba oqori ena sega ni dua tale e rawa ni sogota. Ke sa dolava na Kalou, ena qai sogota ga na Kalou. Haleluya, na veika lelevu e vakarautaka tiko na Kalou. Vakamuri mai rau mada na masu oqo. Turaga Jisu, au sa ciqoma na veilumuti vou, na kaukauwa vou ki na noqu bula ena siga edaidai, ena yaca i Jisu. Emeni. Ciqoma sara, vakavinavinaka vua na Kalou, vakasausau tiko vua na Kalou. Haleluya. Da lesu tale tiko yani ira oqo. Se bera ni mai cava tiko na soqoni nikua, ke o tiko tale ga na siga levu nikua, se bera ni solia nomu bula vei Jisu. Na laga tale na sere oqo, ke o kila that nomu bula mada ni veiwekani, ke iko tale ga tiko nikua, sa malumalumu nomu veiwekani vata kei Jisu. So na ka iko lako curuma, mai malumalumu kina, sa vakayali vakalailai nomu masu. Na laga na sere oqo, au na solia dua na opportunity oqo. Ke se bera ni solia nomu bula vua na Kalou, se sa malumalumu nomu veiwekani, dau tukuni tu na backslide. Na laga na sere oqo, rau na biuta mai na vanua oqori, talako tale mada mai na icavacava ni soro. Na mai vakatulewataka na ciqomi Jisu me noda Turaga, noda iVakabula, ni bera ni cava tiko na lotu ena siga edaidai. Da lako cake ga ni kerea meda duri taucoko tiko na lewe ni lotu na siga edaidai. Vakarau mai cava, na laga vei keda na sere oqo. Ke o se bera ni solia nomu bula vua na Kalou, se sa malumalumu nomu veiwekani vata kei na Kalou, au na sureti iko me rawa ni vukei iko tale ga ena dua na masu, me rawa ni vinaka tale nomu veiwekani vata kei na Kalou, ka me cava na bula oqo, daru cava tiko vata kei koya kei na vanua sa vakarautaki tu mai lomalagi. Laga sara vei keda na sere, na sega ni balavu na sere oqo. Sa rogo na sere oqo, ke o kila, rau na vakatulewa mo sa gole. Solia nomu bula vua na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Jisu me noqu, Jisu me noqu. Vakatulewataka mo ciqomi Jisu. Sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqara. Na iwali, na iwali ni leqa kece ga. Noqu Jisu, Jisu me noqu, Jisu, Jisu me noqu. Io, sotavi au niu vakasaqaqara. Na iwali, na iwali ni leqa kece ga. Da masu, suka tiko vei keda na soqoni, da masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga na siga levu ni siga edaidai. Keimami kalougata na Kalou ni se vo tu na icegu ni bula. Rawa ni keimami se vakauqeti, vakananumi mai na nomuni vosa Turaga na vakataotioti ni gauna oqo. Na sala keimami sa muria tiko oqo, keimami na sega ni lesuva tale. Sa masu na Kalou, sa kerea Turaga, keimami na suka nikua, keimami na suka vata kei na nomuni kaukauwa, nomuni veilumuti vou. Na vakalevu na Kalou me keimami na tekivu na veiqaravi ena siga ni mataka ena dua na macawa vinaka, macawa ni qaqa, macawa Turaga, keimami na sarava na cakacaka ni ligamuni Turaga, na cakacaka mana, na basika ena yaco Turaga, neimami bula vakayadudua, neimami vuvale Turaga, vinaka vakalevu na cakacaka, nodra vuli luve i keimami na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa vakatusa tiko Turaga ni dua na macawa vinaka na macawa ni mataka. Ni vakalougatataka neimami bula na siga edaidai. Vakalougatataka Turaga na isoqosoqo lotu vinaka oqo. Suka vata kei keimami ena siga nikua. Rokovi, laveti duadua ga na yacamuni, keimami qai cuva ka masu. Sega tale dua na yaca. Yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Vinaka vakalevu. Vakasautaka mada na Kalou. Mai cava tiko vei keda na lotu na siga edaidai. Vakalougatataki keda tiko na Kalou na siga nikua. Na yacamuni ga au mai rokova. Na yaca ni bula kaukauwa tale ga. Veiduru kece era tekiduru. Ia me vakatusa.